La quête de l'étoile perdue dans la forêt des souvenirs. Dans un monde où les arbres murmurent les jugements des siècles, une clairière baignait dans une lumière d'or. Là vivait Soleil, un papillon aux ailes dorées, dont le cœur brillait d'une pureté rare. Les créatures de la forêt l'appelaient Égée, l'ancien Eux, car il semblait porter en lui la sagesse des âges poignés. Pourtant, dans les plis soyeux de ses ailes, il cachait un secret, une étoile perdue, une lueur enfouie qui brûlait dans son âme, comme un mystère qu'il n'avait jamais su résoudre. Un matin, une ombre traversa la clairière et se posa sur le feuillage d'un chêne séculaire. C'était Éclipse, un corbeau au plumage noir, dont les plumes scintillaient de reflets bleus, mais dont la réputation était aussi sombre que la nuit. On disait qu'il portait un souvenir douloureux, une blessure ancienne nichée sous son aile gauche, qui ternissait son éclat. Les animaux de la forêt le craignaient, murmurant qu'il attirait les peines des hommes. Lorsque leurs regards se croisèrent, l'air devint lourd, chargé d'une tension silencieuse. Soleil, avec sa douceur légendaire, brisa le silence. Il parla de la légende de l'étoile perdue, une lumière mythique qui, selon les anciens, éclairait le ciel et révélait la vérité des cœurs. Mais, pour la trouver, il fallait du courage, de la patience et un esprit généreux. Intrigué, et peut-être poussé par un désir de rédemption, Éclipse accepta de se joindre à Soleil dans cette quête. Leur voyage commença vers l'ouest, sur un sentier escarpé où les ronces griffaient, et le vent chantait des mélodies mélancoliques. Les jours s'écoulaient, et Soleil avançait avec une sérénité inébranlable. Il s'arrêtait pour contempler une fleur, écouter le murmure d'un ruisseau ou aider une coccinelle égarée. « Où est la patience est une lumière qui guide haut », disait-il doucement. Éclipse, lui, s'impatientait. Ses plumes bleues, autrefois éclatantes, semblaient s'effacer sous le poids de son amertume. Il grognait, pestait contre les détours, convaincu que la force et la rapidité mèneraient à l'étoile. Après des semaines d'errance, ils atteignirent une vallée où une rivière scintillait, ses eaux reflétant toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Soleil sentit une énergie étrange émaner de ce lieu. « Oh oui, cette eau purifie les souvenirs et éclaire les âmes, murmura-t-il. Ils s'approchèrent pour boire, et au moment où leurs lèvres touchèrent la surface, un éclair blanc jaillit. Une lueur flottait au-dessus de la rivière, l'étoile perdue, aussi belle qu'un fragment de ciel. Le Soleil sentit son cœur s'emplir de chaleur. Cette étoile était la réponse à son secret, la lumière qu'il portait en lui depuis toujours, enfin, révélée. Mais Éclipse, qui s'était tenu à l'écart, méfiant vers la rivière, ne ressentit qu'un vide glacial. Ses plumes bleues s'étaient presque éteintes, et son regard trahissait une douleur ancienne. Soleil, voyant la détresse de son compagnon, fit un choix qui surprit même les arbres spectateurs. Avec une douceur infinie, il tendit l'étoile perdue à Éclipse. « Ouais, prends-la, Yo, dit-il. « Ouais, elle t'appartient autant qu'à moi. » Yo Éclipse hésita, ses yeux sombres scrutant le papillon. Pourquoi un être si pur offrirait-il un trésor si précieux à un corbeau marqué par l'ombre? Mais il accepta, et lorsqu'il toucha l'étoile, une chaleur envahit son être. Ses plumes bleues retrouvèrent leur éclat, et la blessure sous son aile gauche s'effaça, transformant sa magie sombre en une lumière nouvelle. Pour la première fois, Éclipse sentit la paix dans son cœur. Les deux compagnons quittèrent la vallée, transformés. Soleil ne ramena pas l'étoile perdue dans la clairière, mais il était plus fort, porté par la certitude que la générosité est une lumière plus durable que n'importe quel trésor. Éclipse, quant à lui, partit vers le sud, ses plumes scintillant comme un ciel étoilé. On dit qu'il devint un messager de paix, partageant la lumière qu'il avait reçue. Dans la forêt, les arbres continuèrent de murmurer leur jugement. Ils parlèrent de Soleil dont la patience avait éclairé le chemin, et d'Éclipse dont le cœur, jadis obscurci, avait appris la générosité. Et la clairière, baignée de lumière, garda le souvenir de cette quête, une leçon éternelle. La patience ouvre les portes, mais c'est la générosité qui illumine le monde.